Cabidanni ti cherzo dare sa dispidida a sos palcos, a su cantare. Deo l'apo nadu, ma est una dispidia o est unu cumintzu de su cantu? Issu m'at nadu, non ti rispondo a inoghe. Deo custa domanda la cherzo narrer a bois, ma proite ogn'annu no ammentamos in custa data chi Alessandro Fais est de Sindia e ocannu chi 'enit faghimos un'atera gara comente custa? Ite narades bois? E Alessandro naramos de torrare a sos palcos proite sa 'oghe b'est e ancora lu podet fagher. E a totu cantos sos ateros, dae Alessandro a Mariano a Antoni Melone, compare Chelo calchi gara l'est faghinde, ma custas boghes nostras, custas boghes de disizu, custas boghes bellas chi non istrobbin mai a niunu, an bogadu a pizu cantones noas, mutos noos e an cantadu cussu tràgiu insoro. Sos cantadores de oe paret chi canten su chi an cantadu barant'annos faghet sos àteros. E a pensare chi in Itàlia ogn'annu si faghet festival de cantones pro fagher cantones noas. Sos cantadores nostros, sos noos, no ischin cantare cantones noas, cantan sas cantones betzas e la istrochen puru pro giunta. Nois torramos a nàrrere a ocannu chi 'enit, Alessandro, bi la faghimos un'àtera una festa, ite narades bois? No, no, como mi rispondes tue, ca t'apo nadu, ma ite narades, est una dispedia o bi torramos? Deo ispero chi vi sia piaghida custa, poi ciao. Ma podet cantare ancora? No tiat fagher brutta figura si cantat. Nos at nadu non nd'isco, custa est già calchi cosa. Como como nos as a cantare unu ballu sardu de sos tuos, sonadu da Nino Manca e da Pedru Madau. E torramos a.